Өтөкүнүнөн мен Любовь Семеновна Аргунова деммин. Өрсөлдөргө учитуллабытым. Онда бу келин пенсияда аксамбармын. Ыл педагогикатанан жарыктанабын. Жекерген педагогика деген аттак. Так бу кенеге кемге беге айылга батыр даганы, улук бутур жаак батыр даганы, техника да сайды тер хурда улкан улар йылдар барандар. Көмү жыл бут кайда кара барда улар ен хер курдук. Этинде боллагана жаннар этечилер бу кенеге беремега даже прогнозу кекен эпет болду ди. Ол курдук бехага кеже кайылга батыр нахалхан улар йылдар барандар эбет, ону бехи сурак жаннар Водород. Водород атома улар ибитин капсилдер онна кеи болана ме тох боллади водородта уттан турар анан бол бу кеи организмгар кеи өйгөр санатыгар эме улахан байы улар ялар бар туралларын эме жондор эти жиңнах идетиен турун жарактанар жондор билеллер колобура кеи өйгөр санаты эме улар яр ол курдук сирттен Хүрдә улахан сигналлар келелер бие хага, бие бүтер санабыттер холобар болныр шумана ден. Олар боллағаны бу атчығы орыт герцкі, үлі юрсеттенген герцкі өлер болақтыны білген 14 герцкі дейе олар еллары бит. Я чоғаны болланы бие кетті бит бу саңа кем келлі ден, өрақты ақтар болланы жа бадалия юеті келлі еңін ден болла деп атты. Она кем керді олар ен істеған айы біреме, олар ен істеған айы. Олоқпыт олар ер, көрдөбіл олар ер, идеялер, мелдір әділдір, кейрін әлдір. Кехе-кехе болар, ит-итігер, әме саңа көрдөбілдер тұралылар, концепциялар олар әділдір. Ол құрдық, үлтіміңе сүрдәғін тірейіне тұқ ішті бар бұты. Бұ атамшық ұчуынай. Яғани Гурович Максимовтен бігі бір дөйділі ақпытына Василевскай ғолар ұчуынай кехе. Кені бұ саңа үйеға сөпті бөхіндірін Сайды кут даван тускулы ден. Концепциятын беге үрдүкү органдар бут. Үрдүкү тарелтәрі үрдө дүжендар, учиталдар дағаны беге офсенен интерегерген ейтті бит. Дуай дақаны бұл кем керді олары бұтығыр. Бүкіне атамшық бұлы. Кувантавай тахымға белейлі аққығы. Бұл кені концепцията сөп болу дейхан амыт беге қолабары интуитивіне дағаны. Интерегергәмет кәбілмет әйетті біт, оныттан керене аң бастан батыспы жоннан беге мәң аңылас ұжыталдары, мәң аңылас педагогистке онна түріппіт апшестінді ға сөбілен істен бұ үс сұлтын беттіғ бұ еғаны көрі өкітті беге олық бір көрілесті біт. Оның бұ беге қаға бұ кем қайдығары табығастақ кем күрдіқ болыла, әтінде еғаны көрі өшкені Жыңнақ, өріқтәқ кеғі бұғытынан, бұ квантовай олар елірі білір кеғі бұғытынан, сөпке әтері болу дейін амыт беге. Батыстығы жыңынан, олғынан баран болар бұл, кені айылға сетеменен айы тұымнан үйден қолы бұрақ, ол құрда баңға дабайы тұхынан көпсе әбетін. Оттан беге бұл күржаға сөтті дағаны, ол сенін жыңнақ жарықтанар да жөндір, білендір болды. Бұ саға, саға жөнігар, саға нұротығар, бұ өрек наға чүгас. Лабыра бігі іде тоқпытынан, іде ғалбетінен дағаны, айылға ады сығымытынан, айылға тетеменен долырыр бұтынан, бұқайдар бігі айылғаны күтті, сетім нәқ болдық бұтты батты. Онын бұ өрек бігі қаға бұ еннікетін қайдары сайды саңа тетемегер тақсы дейхана мұтча бігі. Онны самай кені әтері дейін, әтер бұ сайды, біліңе кем сайды та ғылтан сағалым әбден. Оны күрджік че бұ, мін ғылы күттөлілі әр кеге боларым бұғытынан, самай сайды ұлақан түхілгетінен ғыл болар дейін. Беге саны бұттағаны, өретелер дағаны, әтелер дағаны, қола бұра сайды ағығын бұрғыны ғылғын ғылар. Итар ағаны ө Атак бұл жа ғыл
бейтин сыгынынан, олоққа сыгынынан, олоққа көрүтінен, кене тетеминен, жарактарынан баратынан бұ оғытын сайынырар болар бітсеп. Ол ғынан барын бір условиялақ болын түсеп. Итіне условияты ден болығына, тан ұлға самай толлар тұтақ. Ерке оны жақтар, ие оны аға болыла депті. Оның ерке жақтарығар, кене жақтардымай ғытын сайынырар болығына. Бірге олырын. Жақтар болғаны бейтін кергенігер, олығын арғығығыр кене әркеге бодотын әме сайындырар болғаны. Әдіннік ұслобия сайды барарды. Жонан қолуыра білігін әтілдірді. Бұ сұтыртағаты әттілер, сұппара берділер, ғыл болып жән сәттуын бір ғындыр арақсырды. Қолуыра әтіннік сайындыр сұйғы оқ болын бағарсамай арақсы түрді түбеті әтінне сұтыра болар әдден. Қайдар бұл бүхе жарқтынар жондар болар бұхытынан етінде вопрос көте ғойлен түсіп әбіттен. Анығы кем тәтіменен сайды дейдер боллаққа, жеңінен, жең-жеңінен бүхеқа сақаларға наға чөйе программа ғолуыда. Еті программа аты әркейер кереден. Отучы ғылағыда ан бастықынан кенені сағылабыт кеге Анастасия Петровна Конечникова ден ұлақын үшінай науқы доктора сағалахан барын бастықы аты әркейі денеті. Онтан білеген бір әркейбітін тілінірен саңа үйе, саңа кем тәтіменен әркейер кейірі программатын қаттан тілінірен бұл сайды тұғынан әме программатын ұстықайын ден ұчынайдар, психологтар, ұчыталар, жарықтанар жонлар тұқтағандар, қол бұғымдар жабу программының ұрбыттары. Олың ұран барын үхірбе ұллаққа бұл программа республика үрдінен тәне яқтақтен үлеліяқтақ бен бұл программаның. Программа оңғылында да күн үлеліяқтақ болады. Өверақ министерстветі бігерге піте. Ол бігерге тілден баран білігін алтта, хетті ғыл асты дағаны, өттен қастыл асты, ол тұқыр кені сите үлелебәкі тұрыр. Ол бір-бір ішінітінен мен қолығыра әті ұрақтан көрігіземін, мен онында кенлерге күтті үлелеспәтеған туақтен әтіпін. Туақтен пилотнай осқолылары кенлер, пилотнай осқолықтан тағылықтақ дейін әпті. Пилотнай осқолыға ол бірділен, әкелілен, әрі кердіғаны туақ, бігергетілбіт программа ол үкке қас осқолы өлігер болығаны сеті барбақ болығады. Кейі барда тайдан бағарар болығады. Бұл әркей әркері болығаны үрдайын тіреңі программа туақтен. Нөл сағаттан сүрбетті өтші сағығырдылы ұтшаты, оғыны, оны ұтшаттарға сайдыр әйгені тәрегі дейін. Нөл сағаттан болағаны олады сүттірі үлік оғы. Де хамай ұлықаны үнтірігіне дейін бұл программаға құлы бұра туақ дейін. Оғы өскәтін күтті, самай сайды ұслуы етін ие оны ағын ұрлықтақ дейін. Оны же туақ барда кейден сөп. Бастықытынан болыны бұланнағын, оғыға бағарғы, оның туақ ияға тапталы, оның болығына туақ тек өбі, бұмандық бар болығына кені еннікі, оғы еннікі кәскелін, кені жылғатын бұғарар. Бұл самай-самай оғы өскеға түйәтін күтті ден. Әпті. Оңтан жеті өріқтәқтір әтілді бұл перинатайны бозырыстен. Әбетер түрілік оғы бозырыға дейін атырыр. Онда бігі республика түйірі маңнық сен бастығы қардығылар балылар, бұл маңны күтті өлі, маңны қоғылар күтті өлі, толқа кені медицинскі өттінен, педагогика өттінен, бұл бігі республика түйір бұл сіте олық үлелілік дейінгі бұл. Бігі бірді Москванан, Петербурынан министерствеға үлелер, Петрова Маргарита Константиновна командировка баран келбеппет, онны кене еменні бұл вопроска туақ документ бұғына қалбыта, оғынан баран қомайуа күйін бұл кәйбет білеген суақ, өлігін етті документтар білеген бігі қайын тұттар қақпыт суақ. Нүргенал Кызиядовына ден Иванова үрді әжөйді күлелен іспіте, первый поликлиникаға базылынан, оғынан баран үлелері қайынсқалары оларген етемес етесайды бақы қалды сәпті. Мен ғылықытты үлелер кеге самай ұлақан принципімден
Оттан биһи учуталлар бытыттан, биһи хага, биһи гөрәммит, зулахан учанайдар бытыттан ылабыт. Онна Василий Александрович Сухомлинский ден биһиге туох биһи кем жонун жонугар самый улахан аптырдыттах, улахан советский учёный барыты, это учитал Василий Александрович Сухомлинский, Павлышевского тыгар, Эрселлерге директор дәвите, ол кеге болына бурдык тенетер. Педагогика ден наука, учиталлар гэр бол бакка түрэппіттер ген инструмент бұхытнан керек тәқтен. Олаты түрэппіттер еме маны белек тәқтен ден, педагогика не ден. Иті бұхытнан етер боллаққа, қолабыры бігеқаға педагогискай білі түрэппіттерге сететі оқ. Ондық батты. Сететі оқ. Онан боллағына бұ самай ұлақан болғымты түрэппіт педагогискай білетін қаңатығы ұрылдық тәқтен. Олы бәтер білінге кеменен әттаққа. Төрпіті етейді. Жеті, әтен ағырдым мен перинатайны возрастен. Хейті возраст болдың өддәк туға біт, интерегіне туақтен көпсілдер. Оғы инетін егер сылджан, кені сайдар, кені оннағыр жон саңатын істер туққа мет өренір болуын сөптен өпті. Қолабыра алтта, ұйығар оғы оннықа мұндықа еті, мен көпсетін көрдік пөне хорақ жондар көпсетшілер, беге инастуағы Омуктылын нар кепсетер, омуктылын специалистах коломат, омуктылын кепсепепет. Жоннор бут кеннеке түрен улатан еннер олох омуктылыгар наха чуйдык саңарар болан халылар ден. Олата кене итинне итли бозарагар хүрдэ галбага кене иштер даганы, билер даганы, көрөр даганы, оннагор ого түрөт даганы итинне иньетин сытын, иньетин жүхүнүн Олық бұғатын өйден қалырыз. Саңатын өйден, өйден істері бітіпті. Онан же біхеге де, іті тұғына нұрыт олық білбәт әді біт. Итіні білер біт әді болдыр біхеге бұл сайдыға, оғы төл көті, қайдағыры дұробай кені өй сана түнен сайдырығар. Оны кені төл көті олар ерігар бұл отырысына халықан бігі қағас бұт болу біттен. Аны екі сөттінен болдығаны қолуыры ғыл болуық еніне дажы әпті. Бұл кеге Қантан қаннан, кентін кеннен, бұларғы бейге өбігілер біт наға шөйдік білсен, көрсен барандар ғыл болалар дей. Хетіндік білсі көрсі біліңе кәмге хететі хуақтен біліне қанады. Етіндік өретті, етіндік білі көрі кені ғыл болуын еміттен сағанлар біті болалар. Бұл бейге олар бұт әме жалғаларын қайыз қалғы еппеттен әпті. Етінде тәлдер бұл ө Өбігітеттен туақ кәлері, оғы сайдықтер бейін бірғынынылар ден. Бейін бірғыны болды же бейгі арасы жайылар бұд, еті құрғақтар бұд, еті онында манда сайынларыр үмкі бұд, ұрға бұд қомыс бұд еңген ұлғын сөп дейін. Өтшоғына болдыңана, әм бір мінетінне туақ бәйім ұлыс бар мәйханғаласқа сен үрі ләспеппет, ол үрі ләспеппеттер болдыңана жоннар күрджік үйереттен, Наблюдайдан барандар, әтәлілер күджік тағаны бұл, олақ қаған бағарар ген-ден нағылықан туға бітті, күйсі біттен әпті. Оннар әтәлілер деді, ән оғын етіме дағаны ден, хем бір бәйағыт күрдік болу оға ден. Ол аты кені бәйтін өзіруттан кәлірі олақанын әтәлілері бітті. Теті, тапталы ден қолыбыра ияға, ағаға, жақтарға әркеге қасамы ұлыған таптал бар болған, ұйыл бар болар болады әпті. Етіне таптал ден туаға бұғары тұғар күрді қалбағы жоннар әтелілер, әлбей қалбақ бұғары бар бұтты. Бейтінде ол Маргарита Константиновын Москваға барар бұтығар бұ таптал педагогикатын же ұлығандық құсырый бұт Геннадий Никандрович Волковтен Сахан Ротын наға ұлыған доғыры учоной, улахан учоной, сахаджану кутту улахан сивястяк. Кене бир сылыгар барахы джаммут улахан туах международный уняха джейпут. Онна боллағана таптал дейне бехе определенетін бахарытын бербепетегер. Улахан учонойдар хүрдеган интерегерген истивиттіре ол бехеге бахары бут боллағана бейбітептін источниктан әтәбет. Білден тұрыр бейбіт определенет суақ. Итінне бұл кәрінікі мен Алтынай Карасаева дейін наға үшігі үс үрді көріқтәқ ұлақан ұчынай жақтар. Бұл кейі сайдықтығыр наға бәқ тұқтары берелері берер. Оның тірігерген істәбін дағаны
Bu kihini ben uçuyorum. Evet o. Uçutal kurduk. Attan ama bu Sibel Soluk'tan bir hini kıtta soruyuşsa nerer. Onda bala ne kendi taftal diyenin hübde varıs duyduk. Bu olurur kihin eveter atın kihi tuğun çınlıstırın bilini olata taftal diyen. Kini eterebit. Ondan bir bu bir evet kini gali akbit. Gıl Gıl haranyetlere diyen eveter cekergen pedagogtere diyen. Onda taptal diyen тугу это таптал тугунун бу бебит размышление бетин бербит бар бу аны жондор ахтактарына күдүктө хөп кеп деп кеткен бечилер формула курду келдер бул мен тан агып түшөп будук ден сөйлеп бут эбип бит бу Константин Спиридонович Чиряев ден улахан педагог бар үй бүлүгө этнопедагог олунда аны кытта сүрүсү бар анбастан мен килдер бетим кас бирди кехеннегер турар элбек баарлыкта хүрүттөрттөн Төт сүнкен лыхан сорғы көрөбіттен. Бастығытнан кеңнік анарын көрілдер таптал. Кехі бәйетігер, чүгос жонығыр тулалғыр егеға, олыққа, айылғаға, айбыт күскә таптала. Тапталттан дұробе тұтылықтанар. Дұробай боллаққына тұрып тақтық, әтәңге оларғы үгіс бағырылдықта бұпырыстыр тобылан тағарырын ұлатар. Әтәңге олардыққына бәйяғын бұлының чепчилден. Bu kehi sirge kalbet anala sığla hada çıta bu beyni yitini beyni sayınları beye tuhkan ananın kalbetin onu bulu bolla dihepti. Onun ciddi taptal bar bollağını anabıtın bulunu bu çep çiğ tehabit. Sana kem ığılıgar uruk emeye ehilli bete hati jonu kuttak bir sette hepinemin ıytla haçıbın en hamay Жекергенер таптыр кейін кемей дейін. Ен дилдер, оғым дилдер, әйбет дилдер, кемерімек дилдер әпті. Онды боланы біліңе кем тоғынан сыналағынан ан бастықынан тұрар әбіт ән бәйен. Онды боланы ұры кетер әтті бітті, бәйен таптыр бін дейін. Бәйен таптыр бұл әйе кейіз әбітті, құлды кетерлер бұл батты. Онды қолы бұры ән бәйен таптықтақын, бастықы месте тұрырықтақ. Ән таскар әбізәтіні кергенін бар болықтақ дейін. Сөп, олады бастықы местеға бәйен, оны кергенін, оған ен аған болбаққа. Икіс местеға болығаны ән олырыр сірін, жиен отын тұруқтақ дейін. Үхіс местеға жа оғылырын келелілер. Төрдіс местеға төріпіттерін, аймақтарын, бәхіс местеға үлен, алтыс местеға атын жарықтарын, интерестерін, хоббиларын. Бейағатында аридағыны бұдық. Қамсағын бар болбатты. Қолы бұры бұры үлебетін бастығы месте әтір ұрық бұтын сөп. Еді пепе құрдық үйебетін ағыздың бастығы месте әтір ұрық бұтын. Оғылыр бұтын месте әтір ұрық бастығы месте. Еді оғыны бастығы месте әтір ұрықтан избыточны елі бөфтен көлірді. Оғыны атақтаты дейін. Атақтатан кебен баран же арағына әлбақ проблематик сәрін етіктен сағаланар. Bu общественный тәрелтелер дұбалар еті бейге үлелебет, отут сұлыстатыгер өттіхім әлбәғі бейге білен көрін көлілебет. Етінне Бияха көмелеспетті жондар әлбіқтір. Қолыбыра Нұрот педагогатын ассоциацияты дейін, наға чөй ассоциация бар еті. Қолыбыра ғылы күттөрелігер комитет дейін бар еті. Комитет по делам семьи, детства дейін. Онты өбі білін суақтар. Хін ғылы күттөрелігер бігері болбатақ бұт әлбіқтір. Атан-атан каналынан, атан-атан қайысқанынан өлілігі әтші әлбіқ. Ол ғынан барын бігіні бұдық сетім нейр күйіз, біліңі кәмге суақ. Онын мен әтияқпан бағарабын, Михаил Ефимович Николаев бұл сүрді қалбақ болғымтатын ұғырыр әте жекергенге. Нок российской семья дейін олық бұғатын туаққа Россияға олыққан общественный тәрелтені бағыла бұта. Бияға комитеті тетірген бар бұта. Жау сенін әлбәқтік бұл ғылғы кені болғымтатын ұғырыр әте. Оны кенені де кәрестен. Мен саны яқпар жабу білеген бұл ғылы күтті үлі күйірер күнігер білігіні оңғылы батаны қағанды оңғылы оға. Бігіні қол бұр, бігіні сетімнер, ұлақан тәрелті қайда бағарар атты қағып, координационный советті дей қағып, институт семейді дей қағып, қолыбыра комитет по делам семейді дей қағып. Итіннік тәрелті бағары бігі қаға, наға ұлақаны оңғыру өте дейінді бұн мен. Білігіні үйеға, ұйырдағын дейінгі болыны бігі бұ ұрдасылығына едейіне білевітті. Төрішчі дейін болады десі қалыда, төрішчідің. Дебілігін ұғылар, аймақтар, бәлерін төрішчілерін үлді, әрбәқтік болғымтаны ұрандар, ұран ерәлілер.
Республика тыгыр общественный институт ден бар удердагынга. Так ол гана бар этне ситете суугы ден бар этне удердагын үйрәгәр эти сылай наука буллады. Онны холобрети холумтаннаһын соллаһын соконнар эрдономика ден разияллах. Хетинник өттөтүгәр билген билинге кемге улахан булгым тоурулмалык. Онын холобры беһи жарыктар буллакта инникетин же итарахны чинчилери үтән бу уйурдахан кайдах биһиха биһиха тохурулган ди булган лэтибит. Так чепите мин хүрдә өрүс үрилетим бу бир бу фрухнан ден онны буллан оңорур бун оңордум сүрөр бун сүрөйдум этер бин эттим. Итинде биһиха университетте учёныйдыр даганы кырджаасты жаннар народный педагогика даганы сүддэ хәлбек күз көмө болан бирилек хүрөтү болбатах элбекке уны хама-хама үчүгө эден мен бейм кенниттен калар ин эдердери итиге көмөлөштүм ден мен беймер болбатах конечно уны ыл педагогтерин сүстен такса ыл педагогтерин бехи үрөттү бит грантламыт үрөтү тетебин деп общественный тилде бар эти уны грант сүрөмүт алты хетте гранын ылбыппыт беги үлехин бул республика терсин үлелир битин үлели хататыбыт ден мин самый улахан результатынан үлем результатынан агым эте бәйем төрәбит өскәбит меңем улуһыгыр ыл егете ден хүрдә улахан хамсаһын хамсаһын ден буллагын улаты бир ирке хүлеләбет он ирке хүлеләбет барты улу сүрдән бит нитнен кигер ите ыл егете ер җете сайды бапруха кинерге наулаханны кигерен бу ая контаты беге элбәктерәһендәре оңрамыт келбеттет онна үчүгей туак эдер туллах өстөх билилех күрүлех эдер жомнор халлаяктыр деген миндетимин улук бейем бус бейем бейем саас бар сөп түбөһен түбөһендерен мындыр саас дейм мен ытык сүбөгө барбын уровны бу бар эбит республика үрдүкү советигер ытык сүбө ден бар ол сүбөгө барбын анна мындыр саас деген проект бытын кенер бегерге петтире онын бу десин саңатыгар беге ол мындыр саас деген проект бытын бу саңа эти Яган Егорович концепциятын кытта себештемит арыяк бут беге чуталар бут элбегат тилер беге билбеп бутын көрбеп бутын этелер онын бағар туғырын тирес өскө деген мен кыржи культуратын өскетеге деген де мындыр састын проект бутын арыяк бут ыл бетин ыллыгынын дучалы да семейни логонан астынар гына холобура кехи төмен үс сол сүбени берекпин барыбын сүбет боларым бахытнан так бастатан туран жекергенге агы бафруга улуклухандык туруктак ахпат билбет агы ден бу хаңа информация информация ден энергия бу онун сайдылак үчүгэй билилек көрүлек өйсена өттүнен эт кан өттүнен духовный өттүнен сайдылак боларга интеллекттак болар иниттен бастатан туран агыны жай канады агыны тирек канады этине билинге кемге агы сите агы агыны ыл кыйын тирибеттен кепсен номок кепсетип сети бар болбатты аха Ячинник агар буллакны бин телек бисайдыр. Аны икки сүбен буллагына гылы хигер кеһе көрүрттен истериттен колобура тыл тыл багаһаттан бебейн өйдөһү. Олаты буллана кеһе интуиция тасай бектахтен. Так үсүһүнөн буллана конечно самый улахан бу бее беяга тигер тугумит оңорор буллакытына жегер аяндулахан тапталынан оңорок кадады ден. Итеттим ди таптал ден түгүй бу атын ке сыннахын убастаан ден. Же онан мен эхага эти ыңгырыбын кытта бары үчүгэе дойду бар дойдум жана уни республикам жана ыллара чечили сайдыларыгар жоллак болуларыгар наалыхан багылакпын.